Раҫҫей Президенчӗн указӗпе кӑҫал наукӑпа технологисен ҫулталӑкӗ. Ҫавна май Шупашкарти 202-мӗш садикре ача-пӑча валли биоинженериум интерактивлӑ наука лаптӑкне йӗркеленӗ. Хӑйне евӗр лаборатори пӗчӗккисене тӗрлӗ ӑслӑха ӑнланма пулӑшать. Ачалла ӑша хывни ӗмӗрлӗхе асра юлать. Ҫакна шута илсе воспитательсем кунта ҫӳрекенсене тӗрлӗ наукӑна вӗрентме шутланӑ. Шӑпӑрлансем ҫакна хавхаланса йышӑннӑ. Ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем воспитательсемпе опытсем ирттереҫҫӗ. Мӗн вӑл кислород? Ӑҫтан вӑл тупӑнать? Мӗншӗн шыв сивӗре пӑрланать, вӗреннӗ чух пӑсланать? Ачасемпе тӗрлӗ кӑткӑс ыйтӑва уҫӑмлатаҫҫӗ. Хальхинче шыва тӗрлӗ тӗспе сӑрласа эксперимент ирттерчӗҫ. У всех получается? Да. Пӗчӗккисем ҫут ҫанталӑкпа юратса кӑсӑкланаҫҫӗ. Акӑ пилӗк ҫулти Софья Михайлова нумаях пулмасть ӳсен-тӑран мӗнле пайсенчен тӑнине пӗлнӗ. Ҫакӑ ӑна питӗ тӗлӗнтернине пӗлтерчӗ хӗрача. Биоинженериум лабораторире темиҫе лаптӑк йӗркеленӗ. Вӗсенче физикӑпа, химипе, астрономипе, ботаникӑпа, анатомипе тата генетикӑпа тӗрлӗ эксперимент ирттереҫҫӗ. Ачасемпе ӑста, опытлӑ воспитательсем ӗҫлеҫҫӗ. Ку е вӑл терминпа ӑнлава садике ҫӳрекенсем вӑйӑ урлӑ лайӑх астуса юлаҫҫӗ. Ҫакӑнта темиҫе зона пулни ачасене суйлама хавхалантарать, хӑйсем мӗнпе ӗҫлес килнине. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, вӗсем кунта хӑйсен пӗрремӗш утӑмӗсене туса малалла та малалла ҫав ӗҫпе ӗҫлессе. Пӗрремӗш опытсем, экспериментсем тӑватпӑр. Ачасем вӗсем пӗчӗкрен исследовательсем пулса ӳсеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене веҫех интересно. Лабораторире ачасем эрнере пӗрре ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене ку е вӑл тӗпчевҫӗпе те паллаштараҫҫӗ. Специалистсем асӑрханӑ тӑрӑх, ҫакнашкал занятисем ачасен тимлӗхне, шухӑшлавне, пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Елена Михайлова, Владимир Синдеев.